ในวันนี้จะได้พูดต่อเรื่องหนทางใหม่ชีวิตใหม่ต่อไปจากที่พูดค้างไว้เมื่อวาน ซึ่งยังไม่จบ Today we'll continue talking about the way of new life, as we were talking about yesterday, but did not have the opportunity to finish. So today we'll continue talking about the new way, or the way of new life, the path of new life. ครั้งที่แล้วมาพูดมากมายในเรื่องของชีวิตเก่าหรือหนทางเก่าที่เดินอยู่แล้วก็มีชีวิตเก่าซึ่งจะต้องรู้จักให้ถี่ถ้วนให้ละเอียดจริงจังซะก่อนว่าชีวิตเก่าหนทางเก่านั้นเป็นอย่างไรแล้วก็จะง่ายในการที่จะดีดักออกไปหาสิ่งที่ตรงกันข้าม หาสิ่งที่ตรงกันข้ามมันก็เป็นหนทางใหม่และชีวิตใหม่อยู่เอง Yesterday we were talking about the old life. We looked into quite a few aspects of the old life to look and see what it's like. This is absolutely necessary to recognize what the old life is, to know it thoroughly and profoundly. Once we have really seen the old life clearly for what it is, then we are able to deduce that there must be something else. And then we begin to look for that which is the opposite of new life, or the opposite of old life. And this is where we begin to find the way of new life. หนทางเก่าหรือชีวิตเก่านั้นหมายความว่า เราอยู่ด้วยความเป็นบวกเป็นลบซึ่งให้เกิดตัวตนให้เกิดอีโก้แล้วก็เกิดกิเลสแล้วก็เกิดความทุกข์ที่ไม่ปรารถนาทุกอย่างทุกประการเนี่ยหนทางเก่าชีวิตเก่าอยู่ด้วยความเป็นบวกเป็นลบแล้วเกิดตัวตนแล้วเกิดกิเลสแล้วเกิดความทุกข์ ที่นี่หนทางใหม่ แม้จะเกิดตัวตนแม้จะเกิดบวกและลบนะเกิดบวกและลบก็ไม่เกิดตัวตนมันไม่เกิดกิเลสมันไม่เกิดความทุกข์และยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือจะไม่เกิดบวกหรือลบเสียเลยเปรียบเทียบหนทางเก่ากับหนทางใหม่อย่างนี้ The old way, or the old life, is a life that is trapped by positive and negative. It's a life where positive and negative are constantly arising, and then the positive and negative causes self, causes ego, and then the self is the cause of selfishness and defilements, and then that is the cause of suffering, pain, and misery. So the old life, the old way, is one of the positive and negative, causing ego, causing selfishness, causing dukkha. But the new way of life, or the new way, the new life, even if the positive and negative comes up, it doesn't cause ego. Even though there might be some positive and negative happening,
it's not a source, it's not the source of ego, and so no dukkha arises. But even beyond that, there is the new life where the positive and negative doesn't arise at all. So this is a brief comparison between the old way and the new way. เราควรจะรู้จักไอ้คำสุดท้ายคือนิพพานนิพพานะในไทยภาษาไทยนิพพานภาษาบาลีนิพพานะภาษาสันสกฤตนิรวานะที่ไปอยู่ในภาษาอังกฤษก็ที่ไปจากสันสกฤตว่านิรวานนิรวานะรู้เป็นเป้าหมายล่วงหน้านิพพานที่หนึ่งเนี่ยมันจะเกิดตัวกูเกิดบวกและลบเกิดบวกและลบขึ้นในจิตมีความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบขึ้นในจิตรู้จักบวกลบแต่ไม่เกิดตัวกู้ไม่เกิดความทุกข์นิพพานที่สองดีกว่านั้นก็คือว่าไม่เกิดบวกลบโดยประการทั้งปวงนิพพานมีอยู่เป็นสองชั้นอย่างนี้ท่านเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็จะช่วยเข้าใจเรื่องทั้งหลายได้ง่าย One ought to have some understanding and appreciation of Nibbana. Nibbana is the Pali word, the Sanskrit word with which people in the West are often familiar is Nirvana. Both Nibbana and Nirvana mean coolness. And one ought to have an understanding of what is meant by Nibbana, because this will, then we have a sense of the goal of the new way of life. And then we can move more steadily and more directly in that direction. There are two kinds of Nibbana, or two levels of Nibbana. The first level is where even though there is still feelings or experiences of positive and negative arising, none of that positive or negative leads to ego, leads to self arising. That's the first level of Nibbana. But in the second kind of Nibbana, the positive and negative don't arise. There is things are not experienced as positive and negative. If we can understand what is meant by Nibbana in these two levels, then it will make it much easier to understand everything else. ตัวหนทางนั่นมันป้องกันหรือกำจัดความเป็นบวกเป็นลบป้องกันไม่ให้เกิดบวกเกิดลบแล้วก็กำจัดความเป็นบวกเป็นลบที่เกิดขึ้นนี่ตัวหนทางตัวหนทางใหม่นี่ชีวิตใหม่ก็ชีวิตที่อยู่โดยปราศจากเหนืออำนาจความเป็นบวกเป็นลบก็เท่ากับไม่มีบวกมีลบแม้จะมีบวกมีลบเกิดมาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่เหนืออำนาจบวกลบก็เท่ากับไม่มีบวกมีลบเนี่ยชีวิตใหม่สั้นๆมีอย่างนี้ The new way of life is that which protects against, prevents against the positive and negative, prevents positivism and negativism from arising. Or should anything positive or negative should the positive or negative happen, should the mind experience things in that way, the new way of life will protect the mind
so that the mind is not messed up by that positive and negative, so that ego and selfishness is not concocted. That's the new way. And then the new life that results from this new way of living is a life that is free of positive and negative. Either when positive and negative is prevented completely, then it's a life that is completely untroubled by the falseness of positive and negative. The positive and negative doesn't even happen. Or even if the positive and negative still occurs, the mind isn't touched by it. The mind doesn't buy into the values positive and negative. And so it's as if the positive and negative didn't exist. Although the positive and negative may happen, they don't exist spiritually because they have no effect or influence on the mind that is protected by the new way of living. ชีวิตใหม่เดี๋ยวชีวิตเก่ามันไม่มีความรู้เรื่องอตมยตาไม่มีวิธีที่จะทำให้เกิดอตมยตาชีวิตเก่ามันก็ถูกกระทำถูกย่ำยีถูกทรีตพรเรื่อยไปนี่ชีวิตเก่าพอชีวิตใหม่มีความรู้เรื่องอตมยตาบวกและลบก็เลยทำอะไรไม่ได้ทรีตไม่ได้มันต่างกันอย่างยิ่งอย่างนี้สั้นๆง่ายๆคอยสังเกตไว้แม่นยำชีวิตเก่าถูกทรีตพรโดยบวกลบอยู่เสมอชีวิตใหม่จะไม่ถูกทรีตพรโดยบวกไปลบเพราะมันมีหรือมันไม่มีอตมยตาต่างกันอย่างนี้ The old life doesn't have a way of knowing and having atamayata, and so the positive and negative can tread upon the mind. In the old way, the positive and negative are walking all over the mind, stepping on it and stomping on it, because there's no understanding of atamayata to protect it. In the new life, there is an understanding of atamayata. There's a thorough understanding of it so that positive and negative can't tread upon the mind. So the old way is one where positive and negative are walking all over the mind. In the new way, the positive and negative can't tread on the mind at all. The old way doesn't have atamayata. The new way has atamayata. การมีอตมยตาเราต้องมีธรรมะที่เป็นเครื่องมืออย่างน้อยหรือว่าอย่างสรุปเข้ามาให้เหลือน้อยนะก็มี3อย่างคือมีสติมีปัญญามีสมาธิ3อย่าง The new life that has atamayata must use 3 tools. There are 3 fundamental tools that must be used for the new life that has atamayata. The first is sati, mindfulness. The second is
Panya, intuitive wisdom, and the third, Samadhi, collectedness of mind. ถ้าเรานับอย่างนี้ก็นับได้3นะแต่ถ้าปัญญานี่แบ่งออกได้เป็น2อย่างคือปัญญาเป็นอันมากที่เราเก็บไว้ในสต็อกก็อย่างหนึ่งแล้วปัญญาที่เอามาใช้เฉพาะหน้าปัญญาเพียงอย่างเดียวเรื่องเดียวมาใช้เฉพาะหน้านี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันอยู่2ปัญญาทีแรกเราเรียกว่าปัญญาก็ได้แต่ปัญญาที่เราเก็บเอามาใช้เฉพาะหน้าเพื่อต่อสู้เฉพาะเหตุการณ์นี้เรียกว่าสัมปชัญญะปัญญามี2ถ้านับอย่างนี้ก็ได้เป็น4มีสติมีปัญญามีสมาธินี่นับเป็น3มีสติมีปัญญา2อย่างแล้วก็มีสมาธินับได้ก็เป็น4 If we count in this way, we have 3: mindfulness, intuitive wisdom, and collectedness. However, if we wish, we can distinguish between 2 important aspects of Panya. The first is all the knowledge and wisdom that has been stored up, that has been gathered and stored. And this we can just call wisdom or intuitive wisdom, Panya. But then the second aspect of Panya is that wisdom, that understanding and insight, which is used specifically for the situation that one is facing, for whatever is occurring right now in the mind. Sampachanya is the specific wisdom that needs to be applied to the specific circumstances of this moment. And this we can call sampachanya, applied wisdom, insight in action. And so there are 2 aspects to what is broadly called wisdom. There's the general wisdom, panya, and then the specific applied insight of sampachanya. So if we count in this way, then there are 4 things. There's mindfulness, general wisdom, then applied wisdom and specifically applied wisdom, and then collectedness. จะเห็นง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆเช่นว่าในตู้ยาของเรามียาหลายอย่างนับไม่ไหวแต่พอเราจะใช้จะกินเรากินอย่างเดียวเท่านั้นแหละเรากินอย่างเดียวเท่านั้นหรือว่าเรามีอาวุธไว้ในบ้านนี่หลายอย่างอาวุธหลายอย่างพอที่จะใช้มันก็ใช้ทีละอย่างใช้อย่างเดียวเท่านั้นนี่ปัญญามันก็มีลักษณะอย่างนี้จะนับเป็นอย่างเดียวก็ได้นับเป็น2อย่างก็ได้ This can be compared to the difference between Panya and Sampachanya can be compared to the medicine that we keep in the medicine chest at home. In the medicine chest there are all kinds of medicines. But when one is ill, one chooses the specific remedy or the specific medicine for the illness. One doesn't take and eat the whole medicine chest. Or it can be compared to weapons. If one is a soldier, one has all kinds of different weapons. But when one goes to fight, you only take the weapon that you can use. And so we have what's stored up, and then we have what is applied directly, specifically to immediate circumstances.
and this we call sampajanya. ทีนี้เราก็จะมาดูกันถึงการใช้สิ่งทั้งสามนี้นะสิ่งแรกคือสติหมายถึงความรู้สึกตัวว่าอะไรเกิดขึ้นก็จะต้องทำอย่างไรเนี่ยสติมันรู้สึกตัวแล้วสตินี่ก็ระลึกมาถึงระลึกถึงปัญญาไปค้นเอาปัญญามาถ้าสติไม่ระลึกได้ก็ไม่มีการกระทำนี่มันระลึกได้มีการกระทำไปค้นเอาปัญญามาเอาปัญญามาจากสต๊อกที่มากมายเอามาเพียงอย่างเดียวให้เฉพาะที่จะต่อสู้กับเหตุการณ์อันนี้ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าทีนี้ถ้าว่ามันไม่มีแรงปัญญาไม่มีแรงน้อยมีกำลังน้อยก็มีสมาธิช่วยปัญญาที่มาต่อสู้เฉพาะหน้ากับเหตุการณ์นี้มีแรงมากเรากำจัดเหตุการณ์ที่เลวร้ายนั้นออกไปนี่ทีมเวิร์คของสิ่งทั้งสามมันเป็นอย่างนี้ Now we'd like to look at how these things work, how these four tools work together. Whatever circumstances arise, first sati is aware. Sati is aware, it knows what is happening. Sati asks, what is this and what's to be done? What is this and what's to be done? And then Sati retrieves, or Sati goes to wisdom. Sati recollects wisdom. It goes to that big stock of wisdom that is somewhere in the mind, and then chooses or is able to find the specific wisdom needed to deal with the circumstances of the moment. That general wisdom is panya, but out of all that panya, Sati brings the specific wisdom or sampajanya to deal with the immediate situation. And then the sampajanya understands what's taking place and responds appropriately so that there's no dukkha. If, however, there isn't enough strength for sampajanya and panya to function fully, then samadhi, that collectedness of mind which has tremendous power, that will provide the strength for wisdom and applied wisdom to act appropriately. And so in this way the four work together. These are four comrades that must function together. They're a team. And if there's proper teamwork between these four friends, then no problems arise. สติ ไปเอาอาวุธมาคือปัญญาการที่ปัญญาจะทำหน้าที่นั่นปัญญาเองก็มีแต่ความคมน้ำหนักไม่มีก็ไม่ตัดต้องเอามีสมาธิมาสมาธิเป็นน้ำหนักปัญญามีความคมสมาธิมีน้ำหนักการตัดมีได้เพราะมีทั้งความคมและมีน้ำหนักนี่ต้องสมาธิต้องเอาปัญญามาถ้าไม่เอาปัญญามาก็ไม่มีการกระทำนั่นสมาธิสตินะไปเอาปัญญามาแล้วก็ใช้
มีการตัดโดยคำความคมและน้ำหนักสติต้องมีถ้าสติไม่มีมันก็ไม่ได้ไปเอาปัญญามาแล้วมันก็มีความเสียหายหมดมันก็มีความทุกข์นั้นสติจึงมีประโยชน์ในเบื้องต้นที่ว่าจะไปเอาปัญญามาให้ทันแก่เวลา just in time อย่างเร็วที่สุดถ้าสติช้าสติงุ่มง่ามนี่ก็ใช้ไม่ได้สติไม่มีก็ยิ่งใช้ไม่ได้ถ้าไม่มีสติปัญญาก็เป็นหมันเผาแหละ So first there must be sati, mindfulness, to be aware of what's happening, and then to go to wisdom. If sati correctly recollects wisdom, then wisdom can be applied. Wisdom has a quality of sharpness. Wisdom is very sharp in order to cut through the problem. But sharpness is not enough. There also must be weight to provide the force behind the sharpness. Just the sharpness won't cut the problem. There also must be a weight behind it. And this weight is provided by samadhi, by that collected power of mind. And so, first there's some situation, and there's got to be awareness of it. If there's awareness, then it can bring this sharpness in weight to cut through the problem, or to cut it before it even becomes a problem. Of course, the first key is that there is mindfulness, that there is this sati. Without that, then there's nothing to get the wisdom. Without sati, any wisdom and knowledge is completely useless. Without mindfulness, wisdom can't be applied. Samadhi is useless. It can't be used in an appropriate way. It can't serve its purpose. So having wisdom or samadhi without sati doesn't do us much good. There has to be this sharpness, this speed, this carefulness and attentiveness of sati. And then if it's just in time, if sati is completely spontaneous, immediate, and brings wisdom and samadhi into action immediately, then it's in time. It's right in time to prevent any problems from arising. So one must have sati. If it's confused or fuzzy, then the whole thing falls apart. There must be clear, sharp, very quick sati. พูดสั้นๆจำง่ายๆแล้วก็พูดว่าสติคือความเร็วทันเหตุการณ์ทันต่อเหตุการณ์ความเร็วปัญญาความคมที่จะตัดสมาธิน้ำหนักสำหรับที่จะตัดมีเท่านี้3 อย่าง Or to put it very briefly and simply, mindfulness is the speed which is in time, which is just sati is the speed, wisdom is the sharpness, and samadhi, collectedness, is the weight. เราจะมีสิ่งทั้ง4นี้สติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิจะเรียกว่า4หรือ3ก็แล้วแต่เป็นเพื่อนเป็นเกลอของชีวิตเป็นคู่เป็นเกลอของชีวิต
ถ้าเรามีอย่างนี้ได้แล้วล่ะอตมมยตาจะมีเสมอไป We're going to have these four things: sati, panya, sampachanya, and samadhi. We'll have these four things, or we can count them as three if we wish. We'll have these three or four things. If we have these four comrades, then there will always be a tammayata. สิ่งแวดล้อมเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจถ้าไม่มีสติก็จะไม่รู้สึกต่อสิ่งเหล่านั้นว่ามันเป็นอะไรว่ามันมาทำอะไรมันเป็นอันตรายอย่างไรควรจะต้อนรับมันอย่างไรตามปกติมันมาปรุงให้เป็นบวกและเป็นลบถ้าเป็นบวกเป็นลบแล้วไม่มีสติอีกสติไม่มีในขณะที่มันเป็นบวกเป็นลบมันก็ปรุงเป็นตัวกู้เป็นตัวตนมันก็เป็นกิเลสและความทุกข์นี่สติต้องสมบูรณ์ด้วยแล้วก็เร็วด้วยสติต้องมีทั้งครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยและเร็วด้วยถ้าไม่มีสติเป็นเรื่องแรกเป็นเรื่องเบื้องต้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์หรือเหตุการณ์ใดๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตThere's in the surrounding us are myriad objects, and these objects are making contact with the mind via the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind sense. Whenever one of these objects, one of these sense objects, makes an impression upon the mind, if there isn't sati, then that contact will concoct positive and negative. Positive, depending on the case, either positive or negative values. Whence the positive or negative arise, if there still isn't sati, then that will concoct ego. Ego self, this illusion will be concocted and lead and be suffering. However, if there is sati to meet the object as it contacts the mind, as that object, that sense object, makes an impression on the mind, if sati is there to meet it, to be aware that here is something, and to be aware of what it is, aware of its danger, and aware of what's to be done about it, then sati can bring wisdom, and that object won't be able to concoct the mind into positive and negative. And of course, the ego, the self, won't get concocted either. So it's crucial that sati is fast. These objects come in very quickly. Sati's got to be fast enough to be right there every time an object strikes the mind. And further, sati must be complete. If it's incomplete, imperfect, then it won't be able to function properly. So, sati must both be fast enough, must be immediate, and it must be complete, whole.
if it is, then it's possible to meet up with any sense object and not turn it into a problem. เมื่อมีอารมณ์มากระทบจากภายนอกมากระทบ ต้องมีสติ เวลานั้นต้องมีสติ ถ้าเรามีสติพร้อมหรือเร็วครบมีสติพออะไรเร็วมันก็มีสติมันก็เผชิญหน้ากับอารมณ์ได้ที่ถ้าไม่มีสติอวิชชาธาตุน่ะ element of ignorance ก็ได้โอกาสเข้ามาเพราะไม่มีอะไรป้องกันอวิชชาธาตุ element of ignorance ถึงมีอยู่พร้อมมีทั่วไปในที่ทุกแห่งก็เข้ามาบัญชาเหตุการณ์ ก็ผิดก็เป็นไปในทางผิดนั้นก็เกิดผัสสะผิดเวทนาผิดเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเกิดความทุกข์เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทฝ่ายความทุกข์ก็เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปจนตลอดจนถึงความทุกข์เพราะเราไม่มีสติอวิชชาธาตุก็เข้ามาทำงานตามแบบของอวิชชาเกิดผิดหมดจนเกิดความทุกข์นี่ความไม่มีสติ If mindfulness is complete and immediate, then it is able to confront any object that makes contact and then brings wisdom into play, and that object is not a source of trouble and confusion. That object isn't able to concoct the mind. However, if sati is incomplete, slow, fuzzy, confused, then any object, when there is an object making contact with the mind, sati isn't there to confront it, to meet it. And then the element of ignorance, avijja dhatu, has an opportunity to come in. This ignorance element gets its chance, and so it slips in. And then the mind is concocted by ignorance. And so foolish feeling is concocted, and then craving is concocted, and then attachment is concocted, and then ego is born. The illusion, the stupidity of ego is concocted, and then dukkha is concocted. So if sati isn't quick enough and whole enough, then ignorance element gets its chance, and there arises what we call dependent origination, paticca samuppada, where dependent on each other these various things happen. There's ignorant contact with the object, ignorant feeling, ignorant craving, ignorant attachment, ignorant ego, and then dukkha. So without proper mindfulness, dukkha is dependently concocted, and then there is suffering in the mind. ทีนี้ตรงกันข้ามในกรณีที่ตรงกันข้ามเรามีสติมีอะไรมากระทบ sense object มากระทบ sense organ มีสติเพราะเรามีฝึกฝนไว้เรามีสติสติเนี่ยมันปิดโอกาสของอวิชชาธาตุมันก็เปิดโอกาสแก่วิชชาธาตุ element of wisdom of enlightenment เนี่ยมันก็มาเพราะ
wisdom มามันก็เป็นความถูกต้องcontact ก็ถูกต้องfeeling ก็ถูกต้องเวทนาถูกต้องตัณหาถูกต้องไม่เกิดอุปาทานไม่เกิดทุกข์นี่เรียกว่าถ้าว่ามีสติแล้วก็ไม่เกิดปฏิจจสมุปบาทฝ่ายทุกข์แต่เกิดปฏิจจนิโรธะคือฝ่ายดับการเกิดขึ้นแห่งทุกข์เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทการดับลงแห่งทุกข์เรียกว่าปฏิจจนิโรธะถ้ามีสติก็เกิดปฏิจจสมุปบาทฝ่ายทุกข์ถ้ามีสติก็เกิดปฏิจจนิโรธะคือฝ่ายดับทุกข์ Now, on the other hand, if sati is complete and spontaneous, then it receives the object as the object makes contact. Then, because of sati, the ignorance element has no opportunity to come in. And then so there is wisdom there. There is the element of enlightenment, vicca dhatu. When there is contact between the sense organ, the sense object, and mind, when these three meet, when there is this contact that is watched over by mindfulness, then everything happens in a very natural way through the enlightenment element. So there is enlightened contact. There is correct contact or sense experience. And then the feeling, any feeling that arises is correct, enlightened feeling. Then any want or desire, any aim about what to do in this situation is correct or enlightened. And then any action proceeds smoothly, naturally, without any dukkha. This we call dependent quenching. The old way, where ignorance comes in and then step by step dukkha is concocted, is called dependent origination. The dependent origination of suffering and misery. But this other one, where sati is complete and fast, where there is wisdom, we call dependent quenching, paticca nirotha. Because at each stage, each moment, the mind is quenched, it's kept cool. The potential for the mind to get concocted is quenched. And so the mind, whatever happens in this progression from contact to feeling to desire, all of that is quenched. And so no dukkha arises, there's just coolness. The one way is called dependent origination, which is the causes, the sequential causes of dukkha. The other way is dependent quenching, the maintenance of peace in the mind, the maintenance of coolness through mindfulness and wisdom. สรุปความว่า สตินี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทุกเวลาหรือทุกเหตุการณ์ any time any case ทุกเวลาทุกเหตุการณ์ ก่อนแต่ที่จะเกิดบวกลบเราก็มีสติป้องกันไม่ให้เกิดเป็นบวกเป็นลบขั้นเกิดเป็นบวกเป็นลบขึ้นมาแล้วรู้สึกเป็นบวกเป็นลบขึ้นมาแล้วก็มีสติป้องกันไม่ให้เกิดตัวกูเกิดตัวกูขึ้นมาแล้วก็มีสติป้องกันไม่ให้เป็นทุกข์ควบคุมตัวกูไม่ให้ทำให้เกิดอาการที่เป็นทุกข์แล้วต้องการ
ตลอดเวลาก่อนแต่ที่จะเกิดที่กำลังเกิดหรือเกิดแล้วแม้ความทุกข์เกิดแล้วก็ยังต้องใช้สตินะเพื่อจะกำจัดมันออกไปก่อนจะเกิดหรือเกิดอยู่หรือเกิดแล้วเราก็ต้องใช้สติมีสติที่เพียงพอและเร็ว So in summary, mindfulness must be used in every situation, in all circumstances. Whatever is happening, sati is necessary. Sati must be there before anything is born as positive or negative. Before something takes on this positive or negative value, there must be sati there to prevent that positiveness or negativeness. Or even if these values of positive and negative have come, then there must be sati there to prevent the positive and negative from concocting ego. Or even if ego has come up, sati must be there to prevent ego from tormenting the mind. And so whatever stage of the process, there must be mindfulness there. If mindfulness slips at an earlier stage, well then there's got to be mindfulness at the later stage to protect against this concocting of the mind. Even if dukkha arises, even if mindfulness is slipped to the point that there's dukkha, mindfulness is absolutely necessary to remove the dukkha, to get rid of the dukkha. So no matter where in the mental process the mind is at, sati is needed. There's got to be sati there to deal with things properly. สติต้องใช้ทุกเหตุการณ์ใช้ทุกเวลาก็คือใช้ทุกเหตุการณ์อย่างเดียวกันแหละแต่เรามองดูในแง่เหตุการณ์ ในการที่ป้องกันก็ใช้สติในการต่อสู้ก็ต้องใช้สติในการทำลายก็ต้องใช้สติ เรามีสติระลึกได้เมื่อป้องกันเมื่อเราจะใช้ปัญญาหรือความคมก็ต้องมีสติให้ถูกต้องเราจะใช้น้ำหนักคือสมาธิก็ต้องมีสติสติยังต้องใช้ทุกเหตุการณ์ป้องกันต่อสู้หรือทำลายล้างใช้สตินี่ขอให้สรุปความว่าจำเป็นต้องใช้ทุกเวลาทุกเหตุการณ์ Mindfulness must be used in every situation. That means all the time, every moment. Mindfulness needs to be there to protect the mind from ignorance and concoct the positive and negative and the concocting by positive and negative. Mindfulness needs to be there to confront anything that comes and to struggle with it or to deal with it. And then mindfulness is necessary to destroy any concocting, any ignorance, any positive and negative that has slipped, that has been allowed in. So whatever the situation, whether protecting or fighting against or destroying, mindfulness is necessary. There has to be mindfulness to meet the situation. And then mindfulness is necessary to recollect wisdom and apply the wisdom. And there must be mindfulness if collectedness, if samadhi is going to provide its strength and energy. So mindfulness, let us stress once again, mindfulness is required, is crucial in all situations, whether in protecting against, or in struggling with, or in destroying whatever the situation is.
ทีนี้ก็มาพูดกันถึงปัญญาสติแล้วก็มีปัญญา คำว่าปัญญาปะแปลว่าครบถ้วนคำคิดยาแปลว่ารู้ปัญญาแปลว่ารู้อย่างครบถ้วนครบถ้วนนี่ก็คือถูกต้องตามที่มันเป็นจริงตามที่มันเป็นจริงอย่างไรอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยต้องรู้อย่างครบถ้วนเรียกว่าปัญญาแปลว่ารู้อย่างครบถ้วน Next we must discuss panya. Literally, pa means complete or thorough. Complete and thorough. Ya means knowledge, understanding. So panya means complete and thorough understanding. And the meaning of this is that panya is the complete and thorough understanding of things as they really are. To know things as they truly are, not to know them in some deluded or false way. So panya is this complete and thorough knowledge of things as they are in reality. This we call panya, often translated as wisdom. ทีนี้ปัญญา มาจากวิปัสสนาซึ่งเราใช้เป็นชื่อของระบบการทำทางจิตวิปัสสนาวิก็แปลว่าอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนแจ่มแจ้งไม่มีที่สงสัยแล้วปัสสนานี่แปลว่าเห็นโดยใจเห็นทางใจเห็นอย่างเหมือนกับเห็นด้วยตาเห็นด้วยตาอย่างแจ่มแจ้งอย่างไรเห็นด้วยใจอย่างแจ่มแจ้งอย่างนั้นเรียกว่าปัสสนาวิปัสสนาเช่นเรามาทำวิปัสสนาที่นี่คำนี้แปลว่าเห็นอย่างแจ่มแจ้งขั้นเราเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วเราก็มีปัญญาคือรู้อย่างครบถ้วนAnd then panya comes from vipassana. Vipassana is a word that we use now to mean a certain kind of activity of mind. Vipassana literally means, vi means clearly, distinctly, directly, or even brightly, and passana means to see. Vipassana means to see directly, see clearly, see immediately, distinctly. When things are seen in this way, just the way the eyes can see certain things, if there's good sunlight and the eyes are clear and focused, there's no tension in the face, the eyes can see something clearly. In the same way, the mind can see the reality of things clearly, distinctly, immediately, directly. This is called vipassana. And vipassana results in panya, understanding things thoroughly, understanding things correctly and completely. ที่เห็นแจ่มแจ้งเห็นนี่เห็นทุกอย่างมันมากมายเลยมันเกินไปที่จะเอามาพูดตั้งปีก็ไม่จบ แต่เราจะเอาที่มันเป็นใจความสำคัญเป็นหัวข้อเห็นความจริงของสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงข้อแรกก็คือเห็นอนิจจตาความเป็นของไม่เที่ยงเห็นอนิจจังเห็นอนิจจตาความเป็นของไม่เที่ยง Vipassana sees the truth of everything
sees the truth of all things. What this means, all this truth, is more than we can describe in words. There's so much that is seen, or the completeness, the totality of the seeing is more than can be explained in words. We don't have the time. However, we can mention specific aspects of that seeing. We'll talk about some of them. The first aspect or quality of vipassana, when things are seen truly in their reality, is to see what we call anicca, the fact of impermanence, the fact of change. เมื่อเราเรียกว่าอนิจจังมันเป็น adjective เมื่อเราพูดอนิจจตามันเป็น noun ลักษณะให้เห็นว่าเปลี่ยนแปลงนี่เรียกว่าอนิจจังความที่มันเป็นอนิจจังเราเรียกว่าอนิจจตาเราต้องเห็นความที่มันเป็นอนิจจังเห็นนี่เรียกว่าเห็นอนิจจังการเห็นอนิจจังเรียกว่าอนิจจตาคำนี้สำคัญมากเป็นจุดตั้งต้นของวิปัสสนาที่จะนำไปสู่อตัมมยตา Anicca means impermanence. Ta means, which is an adjective. Then ta means the state of or the fact. So this state, what is seen is the fact of impermanence. This knowing of impermanence is the fact of impermanence, which we call anicca. When vipassana realizes the impermanence of things, then this is called anicca. This is very important. This is the beginning of seeing things in terms of truth, seeing the reality of things, not just our illusions about them. Seeing the reality of things, and this is what will lead through vipassana to atammayata. อนิจจตาก็แปลว่าไม่เที่ยงคือไม่คงที่มีการเปลี่ยนแปลงเสมอ มีการเปลี่ยนแปลงเสมอคำนี้แปลว่า เปลี่ยนแปลงเสมอคำพูดของปรัชญากรีกของฮิรักทิตัสเขาใช้คำว่าเพนทาเรไหลเรื่อยนี่ คืออาการของอนิจจตาอนิจจังพวกกรีกก็รู้เรื่องนี้ดีก็สอนฮิรักทิตัสถูกหาว่าคนบ้าเขาสอนว่าทุกสิ่งไหลเรื่อย So anicca means the fact of impermanence, the fact that things are changing all the time. It's the fact of the instability, the uncertainty of things, that they're constantly changing. This fact of impermanence is something that is very important. But the Greek philosopher Heraclitus also taught this. The heart of Heraclitus' teaching was pantare, all flows, which means that everything is changing. Everything is in a constant state of change, of impermanence. Many of the Greeks, though, however, weren't so bright, and they didn't understand him and said that he was crazy. But this fact of impermanence is a fundamental
understanding if we're going to live in line with truth. ทีนี้เราก็ศึกษาความหมายของคำว่าอนิจจัง คือว่าเปลี่ยนเรื่อยไหลเรื่อย เรามองดูว่าสิ่งที่เรียกว่าธาตุอิเลเมนต์มีมากนับไม่ไหวไม่ใช่มีเพียงเท่าที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันรู้ทุกอย่างมันเป็นธาตุหมดอย่างที่พูดแล้ววันก่อนทุกอย่างเป็นธาตุ ทีนี้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าธาตุนั่นน่ะมันไม่ได้อยู่นิ่งมันมีการกระทบกันมีการมากระทบกันแล้วมันก็เกิดสิ่งใหม่กระทบกันแล้วเกิดสิ่งใหม่นี่คือการเปลี่ยนอย่างว่าออกซิเจนอันหนึ่งไฮโดรเจนอันหนึ่งมาถึงกันข้าวมันก็เกิดการเปลี่ยนเป็นน้ำอย่างนี้ที่ธาตุไม่รู้กี่ธาตุกี่ร้อยกี่พันธาตุมันถึงกันเมื่อไรแล้วก็เกิดการเกิดสิ่งใหม่เกิดการเปลี่ยนอย่างนี้เรื่อยไป เพราะการถึงกันข้าว กับธาตุที่ต่างกันมันก็เกิดเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นธาตุนี่มันพบกันเรื่อยธาตุทั้งหลายมากมายทบกันเรื่อยมันก็เกิด สิ่งใหม่เรื่อย มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่อย So let's look a bit at this word anicca, impermanence. If we look, we'll see that all the things we call the dhatu, the natural essences, these natural essences aren't static. They're always moving, and so the dhatus are coming together, clumping together, and something new is produced. For example, hydrogen and oxygen come together, and when they meet, then there's water. And so the dhatus, these natural elements, are constantly colliding and compounding and mixing. Whenever they come together, whenever bunches or hundreds or whatever of dhatus come together, then something new is produced. And since none of the dhatus are static, this activity of coming together and colliding amongst the dhatus is constant. And there's nothing static about it, so the result is impermanence, or the fact of it is this constant impermanence. นอกจากว่าธาตุล้วนๆจะพบกันแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่กลุ่มแห่งธาตุที่เป็นกลุ่มๆนะมาแบบพบกันก็เปลี่ยนแปลงอีก เช่นว่าพอน้ำเนี่ยพบกันเข้ากับแสงแดดก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกเป็นไอน้ำไปรวมกันมากเข้าก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเมฆ กระทบความหนาวอีกก็กลายเป็นฝนตกลงมาอย่างนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างกลุ่มของธาตุดังนั้นการเปลี่ยนแปลงมันจึงมีมากเหลือเกิน And it's not just the dhatus that are changing all the time, but when various clumps and clusters of dhatus come together, this is always changing all the time. Take the bunch of dhatus that we call water, and then the other bunch of dhatus we call sunlight. When the two come together, we get steam or evaporation. And then when various clusters of evaporation gather together, then we've got clouds. And when the bunch of dhatus that is a cloud comes into contact with the dhatus that is coolness or coldness, then there is rain. And so the dhatus themselves are constantly changing. And then the bunches of dhatus are also coming together, colliding, changing in a ceaseless process of transformation. กระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันติดต่อกันเรื่อย
จนเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าวิวัฒนาการ evolution revolution ของโลกของทั้งหมดของจักรวาลวิวัฒนาการของจักรวาลคือกระแสแห่งอนิจจัง So all these dhatus, all these things are ceaselessly changing and transforming. There's this constant flow of change. And this is what has given rise to what we call evolution. The evolution of this world is nothing but this ceaseless flow, this ceaseless process of change and transformation. การที่มาถึงกันข้าวระหว่างของสองสิ่งหรือหลายสิ่งแล้วเปลี่ยนแปลงนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าสังขารconcoction สังขารนี่รู้จักสิ่งนี้ไว้ดีๆสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งสิ่งที่ถูกปรุงแต่งหรือการปรุงแต่งเรียกว่าสังขารมันก็คือกระแสของการเปลี่ยนแปลง In this process of change, this impermanent flow of change, there are these things that are coming together and then creating or concocting new things. This is called sankhara or concoction. This coming together and cooking up new things is called concocting. Every new thing that is produced is called a sankhara, a concoction, the product of concocting. And then the things which are doing this concocting are called concoctors or sankhara. All of this is called concocting or concoction, in Pali, sankhara, which can mean both the process of concocting, the results of it, or the concoctions, and the causes, the concoctors. In this flow of change, there is this concocting, this sankhara happening ceaselessly. เราอาจจะพูดได้อย่างน่าขันว่า อนิจจังเป็นกระแสเป็นสตรีมของสังขารหรือว่าสังขารก็คือกระแสแห่งอนิจจังจะมองดูทางนี้ไปหรือมองดูทางนี้กลับมาก็ได้ทั้งนั้นอนิจจังเป็นกระแสแห่งสังขารเป็นกระแสแห่งอนิจจัง We can look at this in two ways. We can see that impermanence, anicca, is a flow of concocting, of sankhara. Or we can look at it as sankhara, the concocting, is a flow of impermanence, of change. So we can look at it in either way, that impermanence is the stream of concocting, or that concocting is the stream of impermanence. ทีนี้เราก็มองดูเข้ามาข้างในตัวเราเนี่ยในร่างกายมองดูข้างใน ก็จะเห็นกระแสแห่งอนิจจังหรือกระแสแห่งสังขารเต็มไปหมดทุกอย่างไม่ว่าพาร์ติเคิลอันไหนมันก็มีกระแสแห่งอนิจจังแม้แต่กับพาร์ติเคิลอันสุดท้ายเป็นอะตอมไปแล้วมันก็มีกระแสแห่งอนิจจังมีการวงกันในตัวมันเองจะแยกหยาบแยกอย่างละเอียดที่สุดมันก็มีแต่กระแสแห่งอนิจจังกระแสแห่งสังขารในภายในตัวเรา If now we look inside ourselves, look into our own bodies, we'll see that there's nothing but this flow of impermanence and sankhara. Throughout the body, anywhere that we might look,
there's nothing but this stream of anicca and sankhara. Whether on the crude level of body parts or down to the subtle level of atoms, or even the tiniest subatomic particles, whatever it is, there's just this impermanence, this change of anicca and the concocting, the sankhara. Wherever we look throughout the body, whether on the crudest level or the most subtle, there's nothing but this concocting and impermanence. เราจะมองดูในแง่ของรูป corporeality เราจะมองดูในแง่ของนาม mentality มันก็เป็นอนิจจังด้วยกันทั้งนั้น physical psychical อะไรก็เป็นอนิจจังทั้งนั้นนี่ขอให้มองถึงขนาดนี้เขาเรียกว่าเห็นอนิจจังในภายใน We can look from the aspect of corporeality or in the aspect of mentality. Corporeality is called rupa and mentality is called nama. In either aspect, there's nothing but this impermanence. In all the constituents of body and of mind, there is this constant flow of impermanence. In the physical and the psychic, there is just this sankhara and anicca. ที่นี่เราก็มองดูข้างนอกทั่วไปเห็นทุกอย่างอย่างใหญ่อย่างเล็กอย่างอะไรก็ตามกระทั่งเห็นทุกธาตุข้างนอกมันก็อนิจจังคือเปลี่ยนแปลงเรื่อยไป Or if we look outside, everything, all the objects of the senses, all the dhatus that make up all these things are constantly flowing, constantly changing in ceaseless impermanence. There's nothing outside us that isn't changing all the time. พอเราดูข้างในเราก็เห็นเปลี่ยนแปลงเราดูข้างนอกเราก็เห็นเปลี่ยนแปลงถ้าเราเห็นกันจริงๆเราก็เวียนหัวตายแต่ว่าความโง่ของเราช่วยไว้ไม่ให้เห็นเราก็ไม่เวียนหัวตาย Inside ourselves, there's all this changing, constantly changing, and outside of us, there's all this change, this ceaseless change. If we really saw it completely, we'd be so dizzy that we'd die. But nature or our natural ignorance helps us, and so we don't see it, and then we don't get so dizzy and die. Or go crazy. เดี๋ยวนี้เรามีวิปัสสนานะมีปัญญาเรามีวิปัสสนานะเราก็ดูข้างในข้างนอกเห็นเปลี่ยนแปลงเรื่อยโดยวิปัสสนาโดยปัญญาเราไม่เวียนหัวตาย But we've now got what's called vipassana, and there's wisdom, panya, and so we can look at all this change in a way that we see it deeply and thoroughly, but we don't get dizzy, and we don't die. We don't die from seeing it. ทีนี้เราเห็นแล้วเราเห็นอนิจจังคือเห็นอนิจจตาก็แล้วแต่จะเรียกใช้คำว่าอนิจจตาเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดเราเห็นอนิจจตาเมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนเรื่อยเราจะไปเอากับมันเข้าเอามาเป็นของเรามาเป็นตัวเรามาอยู่กับเราเนี่ยเราไปเอามันเข้าอย่างนี้มันก็กัดเอามันก็ตบหน้าเอา
เราเข้าใจจะให้มันเที่ยงมันอยู่กับเรามันไม่ยอมมันเปลี่ยนเรื่อยเราไปเกี่ยวข้องกับอนิจจตามันก็เกิดอาการที่เรียกว่าทุกขตาทุกขตาความเป็นทุกข์คืออนิจจตามันกัดเอาเพราะเราไปเอามันไปเกี่ยวข้องกับมันเข้าจะให้เป็นของเราทุกขตามันก็เกิดมาจากอนิจจตาเพราะว่ามันเปลี่ยนเรื่อยมันเปลี่ยนเรื่อยเราจะเอาอย่างที่เราต้องการมันก็กัดเอาเราก็เป็นทุกข์เพราะเราไม่รู้จากอนิจจตาเราจะเอาเป็นอย่างของเราหรือเที่ยงมันก็กัดเอานั่นเมื่อไม่เห็นอนิจจตาจะไปเอากับมันเข้ามันก็เป็นทุกข์แหละนี่คือทุกข์ความทุกข์คือทุกขตา So everything within us and around us is constantly changing. When we deal with these things, when we experience these things, of course, we want to be able to take advantage of them and find some benefit in them. And so we don't want them to change. We want to get something from them. And we don't want them to change. But however, they keep changing. It doesn't matter what we want. They're always changing. Although we have this natural inclination to try and use things for some purpose and benefit, they just keep changing. And so this constant change is always in conflict with what we're trying to do. And so this fact of impermanence, anicca, gives rise to the fact of dukkha. All these things that are constantly changing can never quite be what we need them to be. They can never really fulfill our needs. They can never really satisfy our needs. So there's this fact of the inability of these changing things to satisfy, to be what we need. And so this quality of dukkha, this fact of dukkha, it arises out of anicca, or is within the fact of impermanence. เราอยากจะให้ทรัพย์สมบัติของเราเกียรติยศชื่อเสียงของเราบุตรภรรยาของเราความรักของเราอะไรก็ตามอยู่กับเราอย่างเป็นของเที่ยงที่นี่มันเป็นของไม่เที่ยงมันก็กัดเอานั่นน่ะคือความทุกข์ So we want our wealth and property. We want it to be of use for us. We want it to last. We don't want it to change. We want it to be impermanent. But it's changing all the time. And so this hope, this wish of ours is biting the mind. These things, because they can't be what we want them to be, are constantly biting the mind. They're biting and biting and biting. And this gives rise to the characteristic of dukkha. The way that impermanent things are biting the mind is dukkha. It's painful. It's miserable. So this is called dukkha, the fact of dukkha within impermanent things. แม้แต่ร่างกายนี้แม้แต่ชีวิตสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตซึ่งประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้งหลายนี่มันก็ไม่เที่ยงมันก็ไม่เที่ยงเราใช้ร่างกายเที่ยงให้ชีวิตเที่ยงมันก็กัดเอาแหละมันก็ให้ความทุกข์แก่เรานั้นเราให้มันไม่เที่ยงไปตามเรื่องของมันเราก็จัดการใช้ประโยชน์ได้ตามที่มันไม่เที่ยงเพราะแม้แต่ประโยชน์ที่ได้มามันก็ยังไม่เที่ยงเราจะไปยึดมั่นอะไรกันนักเราปล่อยให้มันเป็นไปอย่างไม่เที่ยงแล้วเราก็จัดการตามที่เราต้องการได้ตามที่มันไม่เที่ยง
จะไม่เกิดความทุกข์ So these bodies are impermanent, or even this thing we call life is impermanent. It's all just constantly changing. Of course we want to derive some benefit from it, to get some value from it. But we have to just accept that it's constantly changing, so just let go of it. Let go of it all and let it change, because it's going to change no matter what. But understand this change, and then if we can let go of the change, just let it be, then of course we can derive some benefits and value from all this change of the body of life. But according to impermanence, we can get what benefits we can out of impermanence if we let go of it. And then it doesn't bite the mind. The impermanence won't bite the mind, and then there's no dukkha for the mind. If we can let go of the change, let go of the impermanence, then we're able to get some value and benefit from it. But even that benefit is impermanent. It's fleeting, it doesn't last. But if we can let go of it all, accepting the impermanence of it, then there won't be any biting of the mind. ทีนี้มันน่าหัวอย่างยิ่งขบขันอย่างยิ่งคือว่า ถ้ามันเกิดเที่ยงขึ้นมาไม่เปลี่ยนแปลงเลยเที่ยงไม่เปลี่ยนแปลงเลยเราก็ไม่ชอบอีกนั่นแหละเราก็ไม่ชอบอีกเลยให้เราทำอยู่อย่างเดียวกินของอย่างเดียวรสอย่างเดียวอะไรอย่างเดียวอยู่อย่างเดียวไม่เปลี่ยนแปลงเราก็ไม่ชอบอีกนะมันการที่เปลี่ยนแปลงมันก็มีรสอร่อย And then there's something a bit ridiculous for us, that if something arises that is permanent, we don't like it. Say the food we eat never changes. We have to eat the same food over and over and over again. We get sick and tired of it. We get bored with it. So even if, of course that's not absolute permanence, but if anything seems to not change, then we very quickly get bored and tired of it. So we don't even like permanence. This is how confused and crazy we are. ให้เรานั่งอยู่อย่างเดียวอย่างนี้เราก็ทำไม่ได้เราก็ไม่ชอบให้เรายืนอยู่อย่างเดียวเราก็ไม่ชอบนอนอย่างเดียวเราก็ไม่ชอบเราก็ชอบความเปลี่ยนแปลงอีกนี่เราโกหกตัวเองมันเป็นมายาเป็นความหลอกลวงอยู่ในความเปลี่ยนแปลง If we had to sit all the time, we'd hate it. We don't like to sit all the time. Or to stand, just stand. We don't like that either. Or to walk constantly. Well, we don't like that. Or to lie down all the time. We don't like that. We like to change. It's natural to change from sitting to walking to standing and so on. And so we've got this illusion of permanence within impermanence. We're constantly deceiving ourselves, lying to ourselves. We keep telling ourselves we want permanence, but in fact we don't. But we're so mixed up, we can't separate this lie of impermanence that we see in the impermanence. แต่ถ้าเราไปหมายมั่นจะไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็กัดเอาเมื่อเรารู้จักอนิจจตาให้ถูกต้องอย่าไปหมายมั่นให้มันเป็นนิจจตาหรือเป็นของเที่ยงให้มันเป็นอนิจจตาแล้วเราก็จัดการให้ถูกต้องตามสมควรแก่ความเป็นอนิจจตาถ้าไปหมายมันเป็นนิจจตามันก็กัดเอาเราก็เป็นทุกข์เรารู้จักอนิจจังให้ดีๆปฏิบัติต่ออนิจจังให้ถูกต้องตามสมควรแก่กรณีนี่เรียกว่ารู้จักอนิจจังแล้วก็รู้จักทุกขังทุกขตาอันที่สอง If we regard something as permanent, if we regard it as permanent, but of course it isn't, it keeps changing,
then this bites, this claws the mind. There's dukkha. This is there's a misery inherent in grasping at things as impermanent, in regarding them as permanent. So we need to realize the anicca, the fact of impermanence in all things. Realize the anicca, and then we won't regard it as impermanent. By understanding anicca, we don't regard things as niccang, permanent. And so we don't delude ourselves with the imagined fact of permanence, niccata. So to keep things from biting us, we need to realize the anicca of them. We don't have to grab onto or attach to this idea of impermanence, but just in a natural way realize the impermanence, and then it won't be a source of suffering. So we need to be aware of, to understand anicca, and then dukkata, the second characteristic of things. วิปัสสนาที่หนึ่งเห็นอนิจจตาวิปัสสนาที่สองเห็นทุกขตา วิปัสสนาที่สามเห็นอนัตตตาเป็นเรื่องสำคัญมากอนัตตตาคือว่าเมื่อมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนเรื่อยไปเอากับมันเข้าแล้วก็เป็นทุกข์ที่นี่เราไม่ต้องการอย่างนั้นเราจะบังคับให้มาเป็นอย่างที่เราต้องการเราก็บังคับมันไม่ได้ให้มาเป็นตามที่เราต้องการให้ความที่มันบังคับมันไม่ได้มันบังคับมันไม่ได้นั่นคือความเป็นอนัตตามันเป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไปตามวิธีของมันไปตามวิธีของธาตุตามธรรมชาติมันไม่มาตามความต้องการของเราบังคับไม่ได้อย่างที่มันเป็นอนิจจตาเป็นทุกขตาเราบังคับมันไม่ได้ว่ามาเป็นอย่างนี้มาเป็นอย่างนี้นี่คือความเป็นอนัตตามันเป็นตัวมันเองไปตามธรรมชาติ The first vipassana is anicca, the fact of impermanence. The second vipassana is dukkata, the fact of misery or miserableness. And the third vipassana is anattata, the fact of not self. Things are constantly changing, but we want them to be this or be that, to satisfy some need or desire of ours. And so that impermanence bites the mind. And then there is dukkha. But who wants dukkha? There's not one of us here who likes to suffer. We all hate to suffer. But we can't control things. We think we want this, and we think we can control things to get what we want. But because it's impermanent, things are just dhatus. They come together, they form, they break up, they work according to their own means. The dhatus have their own ways. They don't listen to our wants and desires. So this trying to control or wanting to control and have things our way doesn't happen. There isn't this control. There's no control of all these impermanent things, of all these dhatus. This fact that there's nothing in control is what we call anattata, the fact of not self. There's no I or mine, no self that controls these impermanent things. ทีนี้วิปัสสนาที่สี่ก็เห็นธรรมัตถิตตาธรรมัตถิตตาคงแปลกหูสำหรับท่านฟังยากธรรมัตถิตตา
มันต้องเป็นเช่นนั้นมันเป็นเช่นนั้นเป็นธรรมดามันเป็นเช่นนั้นเป็นธรรมดามันจะเกิดขึ้นหรือมันจะตั้งอยู่หรือมันจะดับไปมันต้องเป็นเช่นนั้นตามธรรมดาเราไม่เห็นความจริงข้อนี้และเราก็ไม่ยอมรับข้อนี้เราอยากให้เป็นอย่างอื่นตามที่เราต้องการ ถ้าเราเห็นธรรมะทิฏฐามันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นตามธรรมดาตามธรรมชาติตามธรรมดาแล้วก็เรียกว่าเห็นธรรมะทิฏฐาเป็นวิปัสสนาที่สี่นะ The fourth vipassana is called Dhammatitthata. Dhammatitthata. This is that which is probably a strange word for you, but all it means is that this is the natural way of things. Things are naturally ordinary just like this. The fact that things arise, change, and cease, this constant arising, transformation, and ceasing, is just the natural, ordinary way of things. The facts of impermanence, of miserableness, or dukkha, and the fact of not self, that's just the natural way. Things are just ordinarily just like that. This is called Dhammatitthata, the fourth vipassana, the fourth insight. เราไม่เห็นธรรมทิฏฐาเราโดยความโง่ของเราเกิดความรู้สึกที่ตรงกันข้ามแล้วเราก็ต้องเป็นทุกข์ We don't see the fact of this naturalness of things, that the natural way things are. We don't see this because of our own stupidity. And so then there occurs the opposite of Dhammatitthata. คือมันต้องเป็นอนิจจังมันต้องเป็นทุกขังมันต้องเป็นอนัตตานั่นแหละคือความเป็นธรรมทิฏฐาเป็น naturality หรือหาคำดีๆคำเดียวเรียกให้มันฟังง่ายอย่างนี้ So things just are and must be impermanent, must be unable to satisfy, and must be non-self. This is the naturalness of things. This is Dhammatitthata, is the naturalness that things are always changing. They bite if we grab on, and they're out of our control. There's nothing that controls them. Dhammatitthata, or naturalness. ทีนี้ก็วิปัสสนาที่ห้าก็ธรรมนิยามตามีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่ธรรมะแปลว่าธรรมชาตินิยามะแปลว่ากฎหรือลอความที่มีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่เรียกว่าธรรมนิยามตากฎของธรรมชาติเนี่ยบังคับอยู่เหมือนกับพระเจ้าเลยพวกอื่นมีกฎพวกเรามีธรรมนิยามตาบังคับสิ่งต่างๆเป็นอยู่เป็นไปเราเห็นอันนี้เรียกว่าเห็นธรรมนิยามตาเป็นวิปัสสนาที่ห้า The fifth insight or vipassana is Dhamma or Dhammaniyamata. Dhammaniyamata. All these impermanent things, all these things which have no self that controls or owns them, that are just naturally like this. All of these things are under the power of the law of nature. Niyam means order or law. The natural law, the state of being subject to, under the power of the natural law, we call Dhamma Niyamata. Things are not under the control of any self or ego. They are merely under the power of the law of nature.
And we call this fact the fact of the natural order or natural law, Dhamma Niyamata. ใครบ้างอยู่นอกกฎของธรรมชาติใครบ้างสามารถท้าทายเฉล่งกับกฎของธรรมชาตินี่คิดดูเถอะเราเองหรือใครบ้างที่อยู่นอกกฎธรรมชาตินี่สามารถที่จะท้าทายต่อต้านว่ากู้ไม่ไปตามกฎของธรรมชาติ So which of us is not under the control or not under the power of the law of nature? Is there anyone out there who isn't subject to the law of nature? Whether ourself or anyone else in this universe. Is there anyone who can say, nope, not me, I'm not going to listen to this law of nature, I'm not going to be like that? Is there anyone out there who can say this? ทีนี้วิปัสสนาที่6ก็เห็นอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตากฎของธรรมชาติบังคับให้ต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติแล้วก็มีอาการที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีเรียกว่าอิทัปปัจจยตาก็เป็นไปเรื่อยไปนี่มันเป็นกระแสแห่งอิทัปปัจจยตาชีวิตนี้เป็นกระแสแห่งอิทัปปัจจยตากฎนี้ถ้าใช้กับทุกอย่างเรียกว่าอิทัปปัจจยตาถ้าใช้กับสิ่งที่มีชีวิตเท่านั้นเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทหรือปฏิจจนิโรธก็ได้แต่เมื่อเรียกรวมทั้งหมดเรียกว่าอิทัปปัจจยตาเพราะสิ่งนี้เป็นเหตุสิ่งนี้ก็มีเพราะสิ่งนี้เป็นเหตุสิ่งนี้ก็มีเนี่ยคือกระแสแห่งสังขารการปรุงแต่งกระแสแห่งคอนคอปชันนี้เรียกว่าอิทัปปัจจยตา The sixth vipassana is called Itapajayata or Itapajayata, Itapajayata or conditionality. This is the natural law, the natural fact that everything depends on causes and conditions. In all this impermanence, all these things which are not self, in all of that natural change, the change always changes according to causes and conditions. Itapajayata is the fact that with this as cause, this exists. With this as condition, this exists. There's always any existence of anything, and the change of that existence is always dependent on causes and conditions. Itapajayata is the fact that this flow of impermanence is a constant transformation of conditions, and so things are always changing dependent on the change of the conditions. Because with this as condition, this exists. With this as condition, this exists. Take away the condition, this no longer exists. In terms of everything, the entire universe, both physical and mental, we use the word itapajayata. It applies to everything. But if we speak just about living things, especially the consciousness of living things, then we talk in a more specific way. We talk of paticca samuppada, the dependent origination. How because of these and these and these and these conditions, dukkha arises. And also of
paticca nirodha, dependent quenching. Because of the quenching of this condition, the quenching of this condition, the quenching of this condition, dukkha quenches, dukkha ends. So in the specific terms we call it dependent origination and dependent quenching. But in terms of everything, both physical, mental, living and dead, or living and, shouldn't say dead, living and non-living, sentient and non-sentient, we use the word itapajayata, the fact, the law of conditionality. ความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนี่จำเป็นมากที่จะรู้ในบรรยายไว้เป็นพิเศษชุดหนึ่งแล้วหาฟังดูจากเทปบันทึกเสียง The understanding of itapajayata, conditionality, and paticca samuppada, the dependent origination, is very important. The knowledge and understanding of these truths is crucial in understanding the mind and how suffering is concocted and how to eliminate suffering. We've discussed this in detail a few months ago, and we recommend that you study this. If you'd like, you can listen. You can go find the tapes and listen to them. And maybe in a year or so it'll be out as a book. But there's no need to wait for the book. You can listen to the tapes. ทีนี้วิปัสสนาที่7 มองเห็นความว่างความว่าง void ใช้คำว่า void ดีกว่า empty ใช้คำว่า void ว่างจากตัวตนว่างจากสิ่งที่ควรจะเรียกว่าตัวตนเพราะมีแต่อิทัปปัจจยตาเพราะมีแต่อิทัปปัจจตาเป็นไปตามธรรมนิยามตาตามกฎของธรรมชาติเท่านั้นแหละตัวตนไม่อาจจะมีไม่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวตนนี่เรียกว่าว่ายจากตัวตนความจริงนี่เรียกว่าสุญญตาความว่างมันจะว่างจากตัวตนว่างจากตัวตนมันก็แน่นอนไม่เป็นบวกไม่เป็นลบไม่เป็นบวกไม่เป็นลบมันก็ไม่มีกิเลสมันก็ว่างจากกิเลสมันก็ว่างจากความทุกข์มันก็ว่างโดยประการทั้งปวงนั่นแหละเรียกว่าความดับแห่งทุกข์ว่างจากทุกอย่างแหละมันก็ไม่มีสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันว่างแต่โดยใจความแล้วว่างจากตัวตนกันแล้วกัน The seventh vipassana is called sunyata, or voidness. Everything is there's just all this itapajayata, this natural law of conditionality, things arising and transforming and ceasing, dependent on causes and conditions. If there's merely this itapajayata, then things are void of self. There's this voidness, the things having this state of being void of self. Things happen according to this itapajayata. They don't happen because they're selves. And so there's this seventh insight of sunyata, the voidness, that things are void of self. And if things are void of self, then there's nothing to be positive or negative. If there was a self, it might be positive or negative. But when there's just the constant flow of change according to the Dhamma Niyamata, the natural law, when there's this constant change, in that
there isn't anything that can be taken as a self, as owner or controller. So there's the voidness. And if it's void of self, it's void of anything that could be positive or negative. And so it's void of concocting. It's void of dukkha. Voidness means void of self, void of positive and negative, void of the concocting of the mind, void of the defilements, and void of dukkha. Or in essence, all this voidness is called sunyata. But most simply, the essence of sunyata, the essential meaning of sunyata, is void of self, void of I and mine. This fact is called sunyata. เกี่ยวกับเรื่องว่างนี่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นหลักสั้นๆเป็นฟอร์มูลาว่าสุญโยโลโกอัตเตนวาอัตตนิเยนวาคงจะจำยากจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสุญโยโลโกอัตเตนวาอัตตนิเยนวา Universe void of self and any category of self and everything concerning to self อัตตาคือ self อัตตนิยา concerning to self universe void จากอัตตา void จากอัตตนิยา void จาก self หรือจากไอ้ที่มันเป็นของ self The Buddha stated in a concise principle that sunyo loko atenawa atanayenawa sunyo loko โลกว่าง atenawa ataniyenawa The universe is void of self or any categories of self, and atenawa is atta is self, atenawa is categories of self, and then ataniya means concerning self. Ataniyenawa is categories concerning self. The universe is completely void of self and things concerned with self, of categories about self and the things concerned with self, atta and ataniya. มันเห็นได้ง่ายๆว่าถ้ามันไม่มีอัตตาหรือเส้นแล้วมันก็ไม่มีอะไรเป็นของอัตตาเห็นกันได้ง่ายๆอย่างนี้ Soเอาอีกทีครับ ถ้ามันไม่มีเส้นแล้วมันก็ไม่มีของเส้นแล้ว So obviously if there's no self then there's nothing that belongs to self. If there's no I, well then there can't be any mine either. เรามันโง่เรามีอีโก้มีเส้นมีโซลมีอะไรมากนะแล้วมันก็ไปคว้าเอาทุกอย่างมาเป็นของเรา But because we're rather stupid, we go and there's I and ego and self and soul all over the place. And so then we scoop in everything as mine. ไม่มีไม่มีไอไม่มีไม่สั้นดีนะ No I, no mine. That's short and simple. ทีนี้เมื่อเราเห็นว่าเลี้ยวไปทางไหนเลี้ยวไปข้างนอกเลี้ยวมาข้างไหนมันก็ว่ายทั้งนั้น ก็เกิดมีวิปัสสนาที่สรุปความเป็นวิปัสสนาที่8
ตถาตาตถาตาโอ้เช่นนี้เองเช่นนี้เองไม่เป็นอย่างอื่นไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนี้เป็นเช่นนี้เป็นอย่างเช่นนี้เท่านั้นนี่เรียกว่าตถาตาเห็นความเป็นเช่นนั่นเองของทั้งหมดของธรรมชาติหรือของเนื้อธรรมชาติธรรมชาติก็เช่นนั้นเองเนื้อธรรมชาติก็เช่นนั้นเองไม่มีอะไรที่ไม่เป็นเช่นนั้นเอง So whether we look around outside us or we look inside, seeing that there's nothing but voidness, voidness outside, voidness inside, everything is void of self. Seeing this voidness, then there is the eighth vipassana. We realize, oh, it's just like this. This is just how it is. It's just like this. Seeing that all this voidness is, it's just how it is. It's just this. This is called tathata. Tathata. In Thai, tathata. Tathata. Just like this. Just this. Or the in a more philosophical way, the thusness of things. It's thus. It's not like that or over there. It's just thus. Seeing this thusness of voidness is called tathata, the eighth insight. ถ้ามันเป็นตถาตา thusness แล้วมันจะมี positive หรือ negative ได้อย่างไรดังนั้นมันก็ไม่มีบวกมันก็ไม่มีลบมันก็ไม่มีความหมายที่ปรุงให้เกิดตัวตนเห็นตถาตานี่มีประโยชน์อย่างนี้อย่างยิ่งคือไม่ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบ When things are tathata, thusness, how could there be anything positive? If things are thus, how can it be positive or negative? In thusness, there's nothing to concoct positive or negative, the meanings, the values of positive and negative. So in tathata, there's the thusness that has nothing to do with positive or negative. ทุกคู่ every pair of opposites good and evil positive and negative ทุกคู่มันเป็นเช่นนั่นเองเป็นเช่นนั่นเองเป็นเช่นนั่นเองเลยไม่แยกเป็นบวกหรือลบมันก็นำมาสู่การถูกปรุงแต่งด้วยบวกหรือลบจิตนี้จะไม่ถูกปรุงแต่งด้วยบวกหรือลบอีกต่อไปนี่เรียกว่าเห็นตถาตา All the pairs of opposites, every duality whatsoever, such as good and evil, right and wrong, male and female, up and down, all of these are merely thusness. They all are, in truth, just thusness. All of these dualisms are leading to the qualities or the values positive and negative. All of these dualities are concocting the positive and the negative. But to see that there's no real duality in them. There's none of this positive and negative. This is tathata, thusness. เราจะต้องรู้สึกความที่เราถูกหลอกลวงด้วยความเป็นของคู่ความเป็นของคู่ดวงฤทธิ์มันโกหกเรามันหลอกลวงเราอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวนี้เรามีตถาตาวิปัสสนาอันที่8แล้วมันหลอกลวงเราไม่ได้ We need to experience, to consciously experience and realize that all these dualities are tricking us, deceiving us, lying to us. And every time we buy their lie, we suffer for it. When we realize this, then we develop the eighth vipassana of tathata, realizing thusness. Things no longer can deceive us, they no longer can trick us. None of these dualities can suck us in and make us suffer. เมื่อเรามีวิปัสสนาสูงสุดถึงเห็นดัชเนสนี้ต่อไปนี้ก็มีวิปัสสนาอันสุดท้ายคืออะตัมมยตาอะไรจะปรุงแต่งเราไม่ได้มันไม่มีความหมายอย่างบวกลบไม่มีอิทธิพลอย่างบวกลบข้อนี้เรียกว่าวิปัสสนาอันที่9อะตัมมยตาความที่อะไรปรุงแต่งเราไม่ได้อีกต่อไปคำว่าเราก็หายไปคำว่าเราก็หายไป unconconctability เนี่ยมาอะตัมมยตาวิปัสสนาอันที่9 When there is this highest insight of tathata, thusness, then there is no way that the qualities positive and negative can arise to the mind. The mind can't be touched by positive and negative. Nothing concocts the positive and the negative. And then the positive and negative, so there's no positive and negative to concoct the mind. And so the mind is in a state of unconcoctability. The mind can't be concocted. It's at total peace. And so this is the 9th insight, athammayata, the knowledge of unconcoctability, that nothing can concoct the mind. And then I has disappeared. I is completely gone. เราได้พูดมาแล้วว่าสิ่งที่เรียกว่าปัญญามาจากวิปัสสนาทำให้เกิดปัญญาเดี๋ยวนี้เรามีปัญญาคืออาวุธมีอาวุธทั้ง9อย่างความรู้ทั้งตัวเป็นปัญญาเป็นอาวุธทั้ง9อย่างอนิจจตาทุกขตาอนัตตาธรรมติตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตาสุญญตาตถาตาอะตัมมยตาสติจะต้องเอาอาวุธนี้อันใดอันหนึ่งมาใช้ทันเวลาทันท่วงทีในกรณีที่เกิดขึ้นนั่นสติจำเป็นอย่างนี้เอาปัญญามาใช้อย่างนี้แล้วเราก็มีสมาธิเพิ่มกำลังให้แก่อาวุธคือฟันให้หนักๆนี่แล้วก็มีสติมีปัญญามีสมาธิซึ่งเราจะหาได้จากอานาปานสติปฏิบัติ So there are these 9 insights, and together these 9 insights are what we call panya, wisdom. We said earlier in this talk that in dealing with any situation there must be mindfulness. Mindfulness retrieves wisdom and applies the wisdom. Wisdom is made up of these 9 insights: anicca, dukkha, anatta, dhammatitata, dhammaniyamata, ittappaccayata, sunyata, tathata, and athammayata. อาวุธ9ชนิด These are our 9 weapons, the 9 kinds of weapons. You can't remember all the names. They're on the vocabulary list at the meditation hall under the words
the 9 tas, because they all end in ta. These 9 weapons. In any situation, all mindfulness just takes the right weapon to take care of the situation. To take and use the weapon requires strength, and this strength is applied by samadhi, the collected mind that has the qualities of purity, stability, and readiness. And so there are all these tas, these weapons that make up wisdom. Mindfulness selects the right wisdom. The use of that wisdom, of the appropriate wisdom, is sampachanya, applied wisdom, and then samadhi provides the strength and power to use the weapon correctly. And then in this way, nothing can concoct the mind into positive and negative. Nothing can cause suffering. เรื่องอธรรมยตายังไม่จบถ้าทนได้เขาพูดกันอีกครั้งแต่วันนี้หมดเวลาแล้วขอยุติการบรรยาย The matter of Athammayata isn't finished yet, so if you can put up with another talk, we'll continue tomorrow. วันนี้จบ Today, but for today, that's all. ขอบคุณที่อดทนมาก Thanks for being patient, tolerant, and enduring.